La sala de ensayo creo que es un lugar muy importante para todas las bandas, ¿no? Es como el lugar de pertenencia de un grupo. Creo que es un lugar terapéutico muy importante para cualquier banda. La sala de ensayo es el lugar, ahí es donde nacen un montón de cosas o donde se cierran un montón de cosas. De repente estaba en casa medio desvelado y decía, me voy para el cielito, o sea, y no había nadie. Y lo pasaba a buscar al Cóndor a cualquier hora, a la madrugada, a cualquier hora, y abríamos el portón, entrábamos, nos metíamos en la cabaña, prendíamos un fuego, tocábamos la guitarra, queríamos grabar cualquier cosa en el banquito, en el lugar donde Spinetta grabó Barro tal vez, o sea, era tratar de aprovechar todo esto a pleno. Hemos vivido cosas inmejorables aquí adentro, discos grabados, anécdotas, reuniones, fogones. Yo digo que te sobre ponerlo para la torre. Tengo que ir a conseguir un poco de leña seca. Es un problema, un día de lluvia. Es un problemón. Bien, acá preparando el fuego. ¿Sí? ¿Va a haber asado? Que prenda el fuego, dije. Bueno. La gente no me tiene fe, pero esto va a prender. Quédense tranquilos. El tronco está solo para secarse. Bueno, muchachos. Acaba de llegar Carlos Martín. Siamo tutti quanti aquí. ¿Fuego? ¿No están iniciando el fuego? Muy bien. Ritual sagrado. Hola. Ya está. Le das buen curso al fuego. Y el secreto está en un día húmedo como hoy. Tenemos papel, cartón y después carbón. El carbón siempre prende. Sí, sí. Todo el mundo emocionado, increíble. Resulta que empezamos a ensayar hace muchos años con Juan y con Pepe, que fue nuestro primer grupo, digamos, se llamaba 1715, que después mutó en otro grupo que se terminó llamando La Palangana. Carlito, Juan, Pepe y Albertito se conocen desde la escuela primaria. O sea que ahí empezó a salir todo, ¿no? Ahí empezó a cocinarse todo. Era una banda de fusión que musicalmente contenía mucho de lo que Bersuit después con el tiempo fue haciendo. Hicimos una presentación en la Casa de las Artes de la Vieja Avellaneda, que es un lugar emblemático también para nosotros, que es fundacional, porque ahí bueno, nos conocimos con Gustavo, con el pelado. Y finalizando ya nuestro show, nuestro set, nos dijo, ¿nos animan a tocar un blues así, en la, qué sé yo? Se llamaba Masturbación en Masa, el blues. Y ahí nos dijo que nos estaba buscando porque quería participar en un concurso de bandas que se hacía en Cemento. Creo que tocamos Chiquito de Ratón, Masturbación en Masa y otra canción más. Y ganamos. Abril. Y de ganar pasábamos a la instancia segunda, que era tocar en un show en la tele. Esa noche nos llamamos Henry La Palangana. Henry le decían al pelado en el barrio, algunos amigos, y La Palangana era nuestra banda anterior a Bersuit. El jurado que había en ese momento lo que hacía era no solamente ponerle puntuación a lo que es, o el botón, como se hace ahora, sobre la música, sino también sobre la escena, el vestuario. Era uno de los puntos que tenías que completar. Entonces, de repente era, bueno, está esta música, está esto, está estos temas, está el nombre de la banda. ¿Qué nos ponemos? Entonces a alguien se le ocurrió, creo que fue Pepe, el tema de los pijamas. Pijamas tenemos todos, dijo. Nos cerró la idea enseguida. Era también un poco mofarse de la actitud del rockero que sale todo emperifollado de rock, vestido de rock, ¿no? Y eso fue como tomando un significado porque también la banda ensayaba a 2 cuadras de lo que es el Borda y viste los enfermos andando siempre en pijamas, caminando por el parque, era como somos unos enfermos mentales, o sea, era también llenar de contenido eso, más allá de ponerse pijama y salir a tocar nada más. Y bueno, esa noche ya nos presentamos ahí en el concurso con los pijamas. El alma se muere en el sarcófago de la elegancia. A ver ese estadio
Henry La Palangana no nos terminaba de gustar porque La Palangana era un grupo que se estaba cerrando el ciclo, se estaba yendo. Y Henry no era Henry, sino que era Gustavo. Y entonces era como un engendro que hicimos en aquel momento, Henry La Palangana. Y el pelado, bueno, jugaba con muchas palabras inconexas y con muchas cosas que decía por una cuestión fonética que le gustaba decir. Y entre esas palabras decía esas Bersuit Bergarabat. Era un hombre fresco, nuevo, no quería decir nada y daba para meterle cualquier cosa, digamos. Cualquier cosa podía caber ahí. Fue por la euforia de algún carnaval que intenté vivir la vida y esperé que la alegría no se vaya más y que Dios salve a María, que por decreto haya que festejar con más fuerza y fantasía y que el viejo de arriba no dispare más, son profundas las heridas. No me arrepiento de lo que pasó, no sabía bien qué haría. Y si alguna vez te hice mal pido perdón, siempre fui la manzana podrida. Dios, te salve María. Dios, te salve María. Imagínate que en una historia tan larga, tan vasta como la de Bersuit, pasamos por cantidades de salas de ensayo, ¿no? Muchísimas. Una de las primeras creo que fue el taller cerrajería de Charlie Bianco en Barracas. Recuerdo los ensayos también en la casa en Avellaneda, en la casa que alquilaba el pelado, en la terraza, en lo que era un galponcito muy chiquito, donde fue la foto de libertinaje, que está la chica así desnuda con toda la comida, ¿no? Un alto, un PH en el barrio San Telmo. Era un lugar muy grande y pasaban mil cosas. Un día de repente viene alguno a las 3 de la mañana con Fito Páez, otro día viene Fabi Cantilli, y así, situaciones que se iban dando a medida que la banda iba progresando. En fin, pasamos por muchísimos lugares. Finalmente vinimos hace casi 10 años acá, al Cielito. Y recuerdo estar en México y que manda un mail Cristian y dice, bueno, comparamos el Cielito. Y nosotros estábamos en México laburando, algunos todavía no nos habíamos comprado la casa y de repente, ¿cómo compramos el Cielito? La concha de tu madre, ¿dónde salió? No, después te explico, de Sara lo pagamos. Bueno, entonces era querer volver rápido de la gira a ver qué era, ¿viste? Llegar a tener este lugar fue en su momento increíble para nosotros. Imagínate, loco, de la nada. O sea, nadie nos regaló nada, no somos casi ángeles, ¿viste? Nadie nos regaló nada. Es más, lo que nos costó. Porque si vos me decís que nos costó 20 años de laburo. Este es un lugar donde siempre, durante tantos años, ¿no? Vibró tanta música, desde Spinetta, Serú Girán, Los Redondos, Los Ratones, fueron miles de bandas que han pasado por aquí a grabar. En este lugar se grabó Kamikaze, creo que fue el primer disco que se hizo acá. Mercedes Sosa, León Gieco, es gran parte de la historia del rock de la Argentina, este lugar. No prendió. Disculpame, el tronco no va a prender. Che, ¿Bigote quién es el bigote que está atrás? Bombita, Rodrigo. Bombita, ¿no? ¿No? Bombita, mirá. Acá está. Llamo. Muy bien, Cóndor, siempre hay que estar con el chorizo en la mano, por la duda. Este lo traje exclusivo para vos, Oski. Chorizo para mí, el Cóndor es el rey del chorizo. Y bueno, parece que también el rey del vacío. Para sanduchear. Capita, No, esto es colita de cuadril.
Estamos como que... La obra más grande que hicimos fue esta, fue construir esta sala, que fue una sala hecha a la medida de lo que era la banda en ese momento. Estábamos ensayando un River, veníamos de hacer un ciclo de 10 Luna Park. La verdad que ninguno tenía idea de que íbamos a emprender un proyecto de semejante dimensión. Porque los albañiles construían 2 o 3 hiladas por día, ¿viste? Iba subiendo, y nosotros veíamos, pasábamos y veíamos todos los días cómo iba subiendo, y nunca terminaba de subir. ¿Qué estamos haciendo? En principio era una sala, después no sé, alguno se juntó con el arquitecto, o con la arquitecta en este caso que era, y le habrá dicho, a mí me gustaría tal cosa y tal cosa y tal cosa, y ahí empezaron a diseñar, y un día nos encontramos que estábamos construyendo el Partenón, y dijimos, escuchame una cosa. Este estudio, esta sala tiene como 3 pisos más o menos. El vidrio que da hacia el parque, para poder tener una buena entrada de luz. Entonces llegar a tener un lugar así, cuando ensayábamos en un lugar putrefacto que si ponías la viola fuerte se te caía los ladrillos del techo, claro, era como el sueño cumplido, llenar la cancha de River, hacer 30 Luna Park, 8 obras, meter 12.000 personas en un pueblo donde vivían 5.000, qué sé yo, cosas insólitas, o sea, derroche total. Esos pibes que vienen al bar, vos capaz que los conocés, no tienen cara de muy buen comer y no toman agua. Trasnochadores a más no poder, están viviendo la vida al revés, caen rendidos cuando sale el sol y quien los levanta, no. Cuando no das más y el cuerpo empieza a pedir por favor, ya no hay faso, ni beso, ni alcohol para consolarte. Y sin embargo vos te quedás abrazadita a esa copa sensual, como que todo va llegando tarde a tu mundo remoto. Por no estar ahí, tu amor perdí. Igual puedo jugar al por no estar, por no estar, por no estar. Como amigo lo viví con mucho dolor, el alejamiento de Gustavo, por muchas razones. Yo viví con él cosas increíbles, muy particulares, irrepetibles, te diría. Y te diría que lo artístico como que lo pongo en un segundo plano, pongo en primer plano la parte de la amistad, que para mí es algo que no se iguala con nada. La verdad que a nadie se puso contento, con mucha tristeza, con mucha frustración. Y bueno, nada, ya pasó. Yo creía en la convivencia de todo. Y sigo creyendo que todo podría haber sido de otra manera. Teníamos un sueño, teníamos un proyecto que era entre todos los que éramos. No se tenía que ir ninguno para que el proyecto funcione. Cuando te falta un jugador importante y todo, bueno, hay que modificar la estrategia de juego y la fisonomía del equipo y seguir. No había motivo, por lo menos para mí, para desarmar semejante banda. Creo que merecía para nosotros, para el público, para todo, aunque se hubiera terminado
o aunque hubiésemos tomado un descanso, en ese momento se merecía algo menos amarillista. Fuimos elaborando esto hasta poder tomar una decisión y decir, bueno, nosotros podemos hacerlo también sin Gustavo. En un momento nos fuimos a la B, bajamos, estuvimos 2 años separados, discutiendo, peleando, mostrando todas nuestras mezquindades, nuestras cosas y qué sé yo, y de golpe el grupo decidió seguir y bueno, estamos otra vez en la A, sacamos un disco, el disco está funcionando bien, el otro día hicimos un Luna Park y el Luna Park estaba hasta las pelotas, vamos al interior y la cosa se pone bien, vamos a México y llenamos el lugar, qué sé yo, creo que es un gran momento. La idea de Gustavo fue algo, digamos, caótico para nosotros, pero las canciones superaron todo eso, ¿entendés? O sea, fueron más que las personas. Sé que a veces es muy denso, tanto de pedido amor, que te asfixian mis tormentas, que te aburre mi oración. Unos tantos aprobados en mi torpe alienación, llena de ogros enojados tu redondo corazón. Sé que soy muy distraído, tan colgado y rezongón, que a veces soy un viejito, recién corté el cordón. Soy vago para los cambios y que me cuesta un montón mantener un buen partido sin mal trago, maldición. Y eso es solo una parte de mi canción, y eso es solo una parte de mi amor. También puedo brindarte algo mejor, también suelo aguantarte de sol a sol. El sonido de Sala de Bersuit es fuerte. Ensayamos muy fuerte. Está bueno, pero ensayamos muy fuerte. Yo creo que es bastante fuerte. Te deja los oídos un poco sensibles. Y bueno, es tan intenso. Nosotros tenemos esa cosa de ensayar y tocar como si estuviéramos tocando en vivo, digamos. Es fuerte, no solamente en volumen, sino en intensidad de sentimiento. Es desde lo más sutil a lo más estridente. O sea, eso es lo que pasa en un ensayo de Bersuit. Desde una cosa muy suave hasta pedir por favor que paren con los platillos. Es como dice la canción, ¿no? Del éxtasis a la agonía. Puede ser un sonido dulcísimo de una canción o puede ser lo estruendoso de una guitarra eléctrica de Oski, rompiéndote los tímpanos. Pasea por todo eso, ¿no? El sonido de Sala de Bersuit es como ella misma, como Bersuit Vergarabat. Eso es solo una parte de mí, eso es solo una parte de mi amor. También puedo brindarte algo mejor, también suelo aguantarte de sol a sol. Ahí está. Toma, mira, voy a ser caballero. Te veo ahí. Yo fui caballero, ahora sí que me toca ver a mí, Dame la bandejita. Un aplauso para el Cóndor, por favor. Un asado fue la excusa para juntarnos y de ese asado fue parte también de esta revuelta. Es algo muy fuerte lo que pasa entre nosotros cuando tocamos, que va mucho más allá de las capacidades de cada uno y de la cuestión musical que pueda sumar cada uno, sino tiene que ver con la química de tantos años de tocar juntos, de conocernos. Me acuerdo cuando dijimos, vamos a hacer un Luna, ¿no? Después de toda esta revuelta, de toda esta historia. Y nos miramos todos a los ojos como decimos,
como diciendo, vamos a hacer un Luna, ¿no? O sea, nuevamente, ¿cómo hacemos todo esto de vuelta? Pero no ha cambiado nada, simplemente que la alegría de estar juntos es un 80 a un 20 de problemas. Entonces, me parece que vale la pena. Y es el Luna Park, ¿viste? No es moco de pavo, es un lugar increíble. Siempre es emocionante estar aquí, ya sea como espectador, porque suele haber espectáculos buenísimos, como músico, como tocando acá, siempre es emocionante. Desde la primera vez, porque era la primera vez, y ahora que es la vez número no sé cuánto, también es emocionante. Es como cuando vas de vacaciones a tu casa en la playa, ¿entendés? Como revivir un momento ya, un déjà vu, ya vivido también. Así que, feliz de volver a Luna. Subile un poco la voz a Pepe. Está bien ahí. No me escucho a mí acá, Primer show de rock con ellos. 8 años. Tenía 8 y ya escuchaba hace unos cuantos años. No, a los 14 Ya escuchaba hace unos cuantos años. Mirá, fíjate que los botones de este pijama dicen Garabato. Y la etiqueta también, del box set, ¿no? Sí. Me gusta porque te pasan cosas que después recordás para siempre. O sea, hay varias generaciones disfrutando de Orfeo. Y están, nosotros llamamos los ortodoxos recalcitrantes, que vienen con pijama, por ejemplo. Salen de sus casas con pijama, o hoy salían caminando también del obelisco para acá en pijama religiosamente, o los ortodoxos. Hace 15 años que escucho Bersuit y lo sigo a todos lados. En este momento donde es complicado para la banda, ya que falta el líder, vamos a apoyar más que nunca y hoy esperamos una noche acá. ¿Vos querías espiar? Acá yo veo, por ejemplo, pijamas de testosterona, hay de todo un poquito, hay nuevos también, hay de River, sí, hay de todo un poquito. Lo bueno es revolver los pijamas, sacar de la valija algunos y llevarlos también. Tienen transpiraciones antiguas, ¿no? Estos planchaditos, almidonaditos y listos para salir a la calle. A ver, idiotas. A ver. Vamos, vamos que venimos. Despacito, para que no avance. Despacito. Vamos, chicas, Vamos, Argentina, vamos. Vamos, Estoy enterrado vivo, no concibo las razones que percibo. No estoy triste, nada más estoy choqueado. No estoy loco, solamente algo mareado. No se puede cambiar, no se puede cambiar, no se puede cambiar el alma. No se puede cambiar, no se puede cambiar. No se puede cambiar el alma. Se puede abandonar la educación sentimental, el carácter y la forma de pensar. La perra por un gato, aunque sea por un rato, poder pedir prestado un corazón. No se puede cambiar, no se puede cambiar el alma. No se puede cambiar, no se puede cambiar, no se puede cambiar el alma.
puede amarrar, no se puede encerrar, no se puede cambiar el alma, no se puede matar, no se puede vaciar, no se puede cambiar el alma, no se puede